Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kardeşler, bugün sizin bilen bir nisa mesele turağında hüyleşip getirge buldum. Bu videonu namaz kılmagan kişilerge bir nisa horov tip isimlerge buldum. Niyesini degende, buna biz Müslümanlar, elhamdülillah, biz namaz kılabız, әлеге Ramazan ayında orada tutabız. Biz bir-birimizni barbar yakışırak anlayız. Lakin бар bizden әле namazda bulmagan, dinde bulmagan vatandaşlarımız, tuğanlarımız, dostlarımız şul kardeşler bilen hüyleşip getirge buldum. Bu mühim. Çünkü bilip koyuğuz, buna her bir türkümdün özüne göre psихология bulay bit, nefsiyeti. Müslümanlardaki ol bir türlü, namaz kılmagan, yani dinden yaragırak duran kişilerden özlerine göre nindeydir uylar psихология bitinde bana şunun turalı. Mening ihtibar ettiğimse, şol bizden әле dinde bulmagan, namaz kılırga tilemegen Башкорт татар vatandaşlarımızın bir kızık yağı бар. Ular bilen din turasında hüyleşe başlahan, nisiktir tizgine ulardan ikinci işleri tabıla, tizgine uşu hüyleşuden sığıp gidiyor yolların edileyler, nisiktir tege huzzi ikincisiga borup yebere alalar bitinde. Bana nimege şolay bulayken men әле hamon anglap bitmeyim. Bulay oylap qarahak, ul din mühim bitinde. Dini meseleler, мәңгілік, Allah Teala'nın barlığı, yaşayış, ölüm, hem mana tege kayı bir kişiler aytalar. Ural Batır eposunda мәңгілік meseleler көтерілетip. Lakin dinde ular меңәрлеген, миллионлаған тапқыр көбірек бұның туралы әйтілі, ошы meseleler көтерілі. Lakin мына din турасында hüйлеше башлахак. Кешілер шунда ук нисектер тege сығып қасырдай бұлайынды. Әгер сіз менен бір өйде отырайкен, яки бір бүлмеле, мына шул моментта әгер сықтымы, din турасында мәселе сығып тайу юлдарын эзлейдер битинде. Не үшін мен шуны аңламайым. Әгер ихтибар итсеңиз, мына höйләшеп карагыз тугандарыгыз менен. Әйтәйек теге хайыр, мал, утын, теге бакса монда, акса турасында höйләшеп утырсалар, 2-3-4 5 saat hüyleş alırlar bitinde. Tege bir-iki gene hüt sığıp gitti mi bana namaz, Allah Teala ut yaratkan, cehennem yaratkan, cennetli yaratkan. Yaray men ne gittim, mening bana işlerim var, hazır mening tege hayır havulmagan mesela buna ihtibar ettigiz. Бұл tege nindeydir uydurma, İşmurattың başında sıkkan bir tege fantaziya түгел. Ул сынап та шулай. Әгәр кеше менен hüyleşүүгө туктатырга теләһәгез, теге билмейм. Мәсәлән, булай итинде, кайбер кешеләр hüyleşүүдән теге туктай алмай, мына тутыгыз да дин турасында hüйләгез. Шунда ук кешеләр сыгып тая. Мына шундый кешеләргә мин бер нисә хорау биргем килә. Яңарак кына бер төркемдә утырайнык, теге бер дини мәсьәләләр күтәрелеп киткәйне, шунда ук китте ызгыш, бәхәс. Һез нигә безгә үзегезнең динегезне һөйләйгез, һөйләмәгез әле, әйдә дин турасында һөйләшмәйк, дин турасында һөйләшһәк, бәхәс сыга һәм башкаһы. Ярай. Мына кардәшләр, авылда яшәгән татар, башкорт ватандашларыбыз, әгәр һезнең ниндидер туганыгыз үлеп китсә, иң тәүдә һез кайда югерәһегез? Үзегезгә ихтибар итегез әле. Мына үлде мәсәлән. Әйтәйек, 12 saat 12:00 ошо вакытта үлеп китте. Һезнең беренче уегыз ниме? Дөрес, һез муллага барагыз бит. Тимәк, кеше үлгәс кенә хәзер дини мәсьәләләрне күтәрергә тиешмени. Бу үлеп киткән кешегә бөтенләй бер нимә кирәкмәй ул. Уны тизрәк юырга ла ерләргә. Нигә һез мана тик ошо вакытта гына дини кешеләрне, дини мәсьәләләрне, хорауларны хәтерләйһегез ул. Тик я кеше үлде, я кеше тыуды, мәсәлән, балага анда исем кушуымы, яки яңа өйгә күчендек, яңа машина алдык. Әгәр һез мана Алла Тәаләне тик ошундый вакыттар өчен генә дин биргән дип уйлагыз, белегез, Алла Тәалә һезгә хезмәтче түгел. Яңа машина алдыгыз,
бала тыуды, кемдер үлде, яңы үй төҙөнөгөҙ. Ул һеҙҙең өсөн бәлки мөһимдер. Ул Алла Тәғәлә өсөн бына сүп. Һеҙҙең меңәрләгән бу миллионлаған йорт төҙөп ҡуйығыҙ. Бер ҡала төҙөгөҙ, машул теге небоскрептар була бит инде. Машиналармы? Был Алла Тәғәлә өсөн нимә ул? Һеҙ теге кәүен космостан төшөрөлгән фотоларҙы күргәнегеҙ бар бит инде бит. Бына бөтөн дөнья ул Алла Тәғәлә өсөн сүп. Һеҙгә бәлки күренәлер ул. Машина алдым, мына өй төҙөнөм, өйгә сыҡтым. Һеҙгә ниндәйҙер бөйөк эш булып күренә. Алла Тәғәләгә кәрәкмәй ул һеҙҙең был сүегеҙ. Алла Тәғәләгә һеҙҙең бер нәмәгеҙ ҙә кәрәкмәй. Сөнки ул бер нәмәгә лә мохтаж түгел. Һеҙ Алла Тәғәләгә мохтажһығыҙ. Ләкин һеҙ уның тарала һөйләшергә яратмайһығыҙ. Бана ысынлап та яратмайһығыҙ. Тағы берҙе әйтәм бит, әгәр берәй ябай кеше менән һөйләшеүҙе туҡтатырға теләһәк, тотабыҙ ҙа дин тураһында һөйләйбеҙ, ул шунда уҡ сығып ҡаса ул. Ниндәйҙер эштәре табыла унда. Баҡса эшеме, машинаһын йыуыр кәрәкме, огород торамы. Ана шундай булырға кәрәкмәй, ҡәрҙәштәр. Алла Тәғәлә һеҙгә хеҙмәтсе түгел. Һеҙ барыбер үләсәкһегеҙ. Ана хәҙерге заманда төркөмдар бар бит, теге WhatsApp, Telegram, шунда теге классташтар, туғандар, дуҫтар, күршеләр ултыра. Шунда теге йыш ҡына ошо һүҙ әйтелә. Әйҙә дин тураһында һөйләшмәйек, һәр кемдең үҙенең дине. Ярай, һеҙҙең һәр кемдең үҙенең дине. Кемдер унда буддизм өйрәнәме, кемдер унда коммунизм, тағы нимә. Ләкин үлгән ваҡытта һеҙ нимәгәлер шул буддизм, коммунизмды иҫкә төшөрмәйегеҙ бит ул. Һеҙ мына ҡәбер нисек дөрөҫ ҡаҙылырға тейеш, нимә уҡырға кәрәк, ниндәй доғалар булырға тейеш, һәм башҡаһы, һәм башҡаһы. Нимә әйтергә теләйем, мына күп беҙҙең ватандаштарыбыҙ, күршеләребеҙ, туғандаштарыбыҙ, ерҙәштәребеҙ, теге әле үлмәҫ борон үҙҙәрен әлләгем тип һанай ала. Мин йәнәһе буддизмды ла өйрәнәм, коммунист та була алам. Һайлауҙар булһа, унда атеистар өсөн дә унда ҡул күтәрәм тигән һымағыраҡ бит. Ләкин үлем яҡынлаша башлаһа, һеҙ бөтөн ошо башҡа диндәрҙе онотаһығыҙ. Мана хәҙрәт әйтегеҙ әле, мана ниндәй доға уҡыр кәрәк, берәй китап юҡмы? Килеп кенә уҡып китегеҙ әле, Ҡөрьән уҡығыҙ. Мана Алла Тәғәләне тағы әйтәм өсөнсө тапҡыр. Үҙегеҙҙең хеҙмәтсегеҙ итеп күрергә кәрәкмәй. Барыбер беҙ бөтәбеҙ ҙә үләбеҙ, һәм үлгәндән һуң һеҙҙең ошо машиналарығыҙмы, унда өйөгөҙмө, тағы ниндәйҙер теге аҡыллы фекерләрегеҙ, русса умничание була. Булар береһе лә Алла Тәғәләгә кәрәкмәй. Һеҙ ниндәйҙер теге WhatsApp төркөмдәрендә ултырғанһығыҙҙыр ул. Манандай һәр кемдең үҙенең дине, әйҙә һөйләшмәйек дин тураһында. Мына үлем яҡынлаштымы йәки үлем килдеме, һеҙ шунда уҡ хәтерләйәсәкһегеҙ ислам динен. Әлхәмдулилла, мына барыбер күп кешенең күңелендә ул беҙҙең дин дөрөҫ дин, мосолман булыр кәрәк, ислам динен тотор кәрәк, Ҡөрьән уҡыр кәрәк, Рамаҙан айында ураҙа тотор кәрәк, намаҙлы ҡылыу яҡшы тигән төшөнсәләр ултыра. Был әлхәмдулилла бик шатландыра. Сөнки мына һуңғы йылдарҙа мин үҙем иғтибар иттем, әгәр дин тураһында нимәлер һөйләһәк, теге мөхадара, лекция булһынмы ул, ниндәйҙер аудио ебәрәбеҙме, видео ебәрәбеҙме, ҡыҙыҡһыныусы кешеләр күпкә-күпкә артты. Элек улай булмай торғайны ул. Теге дин тураһында ниндәйҙер башҡортса китап сығарабыҙ, мәҫәлән, ул тиклем һатылмай. Йәки ниндәйҙер видео төшөрәбеҙ, уны ҡараусы кеше ул хаттан юҡ, теге тыңламайҙар. Ә мана 5-6 йыл үткәндән һуң килеп, мана рәхмәт, һеҙ шундай мана видео эшләгәйнегеҙ, шундай аудио эшләгәйнегеҙ, шундай китап эшләгәйнегеҙ дип, 5-6 йылдан һуң ғына кемдер килеп шул рәхмәт әйтеп китә. Һәм хәҙер теге ислам дине мәсьәләләре унда ураҙаға ҡағылышлы нәмә булһынмы, унда намаҙ һәм башҡаһы, быны ҡараусылар әлхәмдулилла артты. Ләкин барыбер, ҡәрҙәшләр, диндән ҡасырға ярамай. Мына ысынлап та теге төркөмдәрҙе ҡарайһығыҙ бит инде бит. Иғтибар итегеҙ әле. Әллә инде теге
русса ватный дип атала инде ул. Ватный мәсьәләләр турында һөйләшкәндә, мана безнең баласак, без фәлән класста шулай та торгайнык, шунда бардык, походка бардык, булайттык, тегеләйттек. Шундый теге бөтенләй файдаһы булмаган мәсьәләләр турында һөйләшкәндә, бөтәһе лә дус. Бөтәһе лә теге бер-берен ярата, ниндидер теге бәхәс китмәй. Ә мана етди мәсьәләләргә кереп киттеме кеше, шунда ук эй, туктагыз, әйдә һөйләшмәйек әле. Нисек инде һөйләшмәйек? Һин үлмәйһеңме әллә? Мына еш кына тагы муллалардан көләләр бит инде. Шундый бер кызык нәмәләр бар. Эй, мин риза, мин үземдә әллә нисә тапкыр әйткән булды бит. Муллалар арасында төрлеһе була, кызганычка каршы. Беркемде лә теге аклап, яклап утырмайбыз бында. Төрлеһе була. Ә нисек ул? Бөтә төр кешеләр арасында ла төрлеһе була. Депутаттарның да төрлеһе, президентларның төрлеһе, машина йөртүчеләрнең дә онда кеше төрле, муллалар да төрле, муллала кеше. Мына шул тиклем безнең халык бит диндән, муллалардан, дини мәсьәләләрдән көлергә ярата. Кардәшләр, мана һезгә бер насихат. Бер касан да бит дини мәсьәләләрдән юмор яһамагыз. Юмор яһамагыз. Буның аркасында кеше диндән сыгып китүе бар. Шуны аңлайсызмы? Ниндидер мулланың көләм дип, бәлки Коръәннән көләһегездер. Бәлки диндән көләһегездер. Бүген мына көләһегездер ул. Ләкин иртәгә әгәр үлем якынлаша башлаһа, көлөрегез микән? Көлмәгез. Икенче нәмәләрдән көлегез. Теге үзегездән көлегез, мәсәлән. Көлке түгелме? Әйттем бит инде. Теге ниндидер кыен вакыйга якынлаштымы, шунда ук без динде хәтерләйбез. Бу снап та көлке. Ел әйләнәһенә кеше уйлап та бирмәй, намазында, урадаһында, мына әлеге вакытта, мәсәлән, Рамазан айы. Еш уйлаймы кеше, мына әлеге вакытта һин урада тотырга тиешсең. Мына әлеге вакытта һин урада тотмайың. Димәк, һинең һәр бер минутың гөнаһ менән үзеңә языла. Беләңме шуны? Мына урада Рамазан айында 30 көн теге көн агара башлауы менән кояш байгансый бит. Мана нисәмә минут бар. Ошо вакыттарда кеше урада тотырга тиеш. Әгәр һин тотмай икән, һинең һәр бер минутың, һинең һәр бер секундың һиңа гөнаһ булып языла. Әлеге вакытта сөнки һин буларга тиешең шундый гыйбадәттең эсендә урада дип атала. Эсмәйң, ашамайың һәм тагы бер нисә эшләргә ярамай бит. Ана бу урада. Буны ябай гына итеп күрмәгез. Ярай, Алла Тәала гафу итер әле ул, гафу итер әле ул дип. Аша еңел генә яшәй бит инде күп кеше. Үзенең гөнаһтарын ул теге бәләкәй генә әйтеп күрә. Ярай, намаз кылманым, бу хаттым гөнаһ түгел бит ул дип. Мана шуның мак. Әлеге вакытта кызганычка каршы, мана безнең культура дип әйтәйек. Безнең яшәешебез, мана әгәр теге ябай, гайри муслим, мусулман булмаган халыктар менән сагыштырсак, без шуларга күпкә якынрак ислам диненә караганда. Безнең хәзерге мына теге коммунистлар заманында барлыкка килгән культура башкортларның ул барыбер теге мәдәни, светский тормышка күпкә якынрак. Нимә ул башкорт булу дип карагыз дип кешеләр әйтә бит. Мына әле инде фольклор, шундый шагыйрьне белергә тиешсең, буны укырга тиешсең. Белмәйм, монда ошолай киенергә тиешсең. Теге һәм төрле шундый маркерлар инде. Шул башкорт икәнен күрсәтүсе ниндидер маркерлар. Ләкин дин турасында нимәгәлер күп кеше хәтерләп та бирмәй. Башкортлар ул бит инде иң тәүдә ул мусулман халкы булган. Мана әлеге вакытта башкорт нимә менән аерылырга тиеш? Әгәр һез мусулман икән, әле Рамазан айы, һез урада тотырга тиешсегез. Намаз вакыты җиттеме бит? Һез намаз кылырга тиешсегез. Әгәр һез кылмайсыз икән, нигә һез үзегезне мусулман дип атайсыз? Яңа өй алганда Коръән укыттым, машина алганда мулланы сакырдым, мәсәлән, бала туганда исем куштырдым. Һәм кемдер үлгәндә теге кабер казыштым. Юк, былай гына түгел шул. Һәр бер кешенең шәхси җаваплылыгы бар. Көн әйләнәһендә 5 намаз
кылырга тиешбез. Ураза айында, Рамадан айында ураза тотурга һәм башкаһы. Булар едди мәсьәлә, кардәшләр. Едди мәсьәләләрне көлкегә әйләндермәйек. Зинһар дип әйтәйек. Һәм мына ошо ниндидер, нисек әйтергә икән? Американчынаны ташлар кирәк. Һәркемнең үзенең дине, дин турында һөйләшмәйек, бөтенләй дини мәсьәләләрне күтәрмәйек. Нисек инде күтәрмәйек? Без хәзер ни, белмәйм, монда Европада яшәгән ниндидер дине лә булмаган, милләте лә булмаган, бернинди дә уртак эшләре булмаган ниндидер халыктармы ни? Юк, без башкорттар. Охшаймы, охшамаймы? Без дин турында һөйләшергә тиешбез. Әгәр һөйләшергә теләмәгез, русча әйткәндә, калган нәмәләрдә лә, бүтән мәсьәләләрдә лә без последовательный булырга тиешбез, дибет. Әгәр һөйләшергә теләмәгез икән, һез бер касында һөйләшмәгез. Хатта кемегездер үлеп китһә лә, вакыт югермәгез муллага. Уйламагыз мана каберде нисек дөрес итеп казырга. Теге кул менән дөрес итеп казырга кирәкме? Теге трактор килде лә, экскаватор казды ла, шунда ни халдыгыз да, күмдегез дә куйдыгыз, мәсәлән, дибет. Теге ябай ян әяләрен күмгән һымак. Юк, һәр нәмәне дөрес итеп эшләргә тырышабыз бит инде. Бу такталарын нисек куярга икән? Кабер бер якка караймы, теге якка караймы? Нигә тик үлгәндә генә динде хәтерләргә? Шулай мына, кардәшләр, бу әзрәк теге ян якка карап, безнең кыланыштарыбызны тәхлилләп, анализлап һәм кайһы бер әйтелгән фикерләр турында уйланып, мына ошо һүзләрне әйтергә булдым. Әйдәгез, дингә карата еддирәк булайык. Ураза, Рамадан айы, кайһы бер төркемнәргә, кайһы бер авылларга барып инһәң, онда мусулман халкы яшәгәне бөтенләй күренмәй. Мана икенче республикаларда әгәр Рамадан айында бере тәмәке менән китеп утырһа, бит аны тотып тукмардар инде, ул дип уйлайм мин. Үзләре бәлки намаз да укымайдыр шул халык, бит шул авылда яшәгән. Ләкин Рамадан айында кемдер онда эскен әйтеп тә тормыйм мин, ул кемдер исерек йөрүе, ул күптән юк, ул күп халыктар арасында. Мана кемдер китеп утыра икән тәмәке менән Рамадан айында. Мин әйтмәйм, бу дөрес дип, бит. Ләкин бәлки аны тотып ярылдар инде, тукмардар инде. Шугай без сак кына еддирәк халыкка әйләнергә тиешбез. Ана шуны әйтергә тиешбез. Теләдем. Ярай. Әгәр кемдер ошо видеоны тыңлап үзен таныган икән, хатта бәлки үсегергә теләһә лә, бит. Мана белегез, кайһы бер дөрес нәмәләрне кемдер һезгә әйтергә тиеш. Бәлки кемдер әйтергә теләйдер, ләкин һез үсектерергә куркалыр. Бында мин барыбыр ниндидер бер айырым шәхескә төбәп әйтмәйм бит инде. Дөйем шундый күренеш булуын белеп, мына ошыларда әйтәм. Ярай. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.